Асхыс аймааның Айыптар аалында Илбек Адалығ чааның араласчыларына хумартхы тас Илбек Чиңістің 70 чылына пӱдірілген. Пуланығ кӧл аал чӧбіндегі тастых аалларда ол туста мындағ хумартхы тас пастағызына турғызылған полған. Амды пу чахсы кибір тиксі алғыпча. Че Айыптар аалында мынаң на тоғыс тохтадылбаан. Кӧп кізі тоғынча, аны істезіг апарчабыс, архивтерде прай тоғыс улуғ апарылча. Паза, ниме, кӧп кізі хумартхыға пас салғаннар, пас салғабыс мында. А пу 5 чыл аразынға ещё ікі кізі хозыл парған, анда пас салғабыс хоза, кирілген списокка пас сал пара пазылығ. Аалдаң сыхханнар, пурунғылары, ну, олар прай городта чуртапчалар. Олар прай істезіг итчелер тоже, и анаң піске сығдыратчалар, и иди тоғынчабыс, прайнаң пасчабыс. Хоза пасча. Ещё істезіг парча. Кӧп олар андағ тоғыс. Пастап хумартхы таста 63 ле чааҷының ады пазыл парған. Амды паза пис кізі хозыл парды. Халғанҷызы Никита Фёдорович Кобельковтың паза Абрам Иванович Сарчаковтың аттары киріл парғаннар. Прай пу тоғыстарда аал чӧбінің депутаты Геннадий Аевнаң писатель Галина Казачинова ӧткін араласчалар. Оларға ідӧк орындағы школа чахсы полысча. Пу памятникті, я, піс аны алғыдабыс, конечно, прай, ниме, цветок, чахайахтар прай одыртыбыс, прай, мында прай мағат, чтобы ол мағат, кӧрімніг турған аалда. Илбек Чиңістің 75 чылына чарылған парад хазнада 24 июньда иртер. Тархын хоостыра ханнығ чаа тоозылғанда пастағы ӱлӱкӱн пу туста таныхталған. Пӱӱл коронавирус тарап, Хакасия ол пайрамға хозыл полбаза, ӱлӱкӱнні сентябрьзар чылдырыбызарлар. Телекейдегі ікінҷі чаа Японияны чиңіп алғанда ла тоозыл парған.